Hello everyone, good afternoon. So, pini neli nangthon ako video abang vanthulo jo, arjudingklo aphi lo, neli ke bari arlo ke nening dok-o, amatsi non ta bari arlo video si nanglithon nangcheshare pon-iklo, non ta hedi neli ke bari arlo nangle-lo jo. Lapen pini recipe abang ke kopilo, mane recipe si neli nangthon nangcheshare pon thupo de, kopi ahan si ketun ponji ma hedi, anuttin ta han an etun theklo, bonsita neli abang neli ketun ahan an hedi nanglithon nangcheshare pon-iktu, amatsi nangcheshare pon-iklo, labang ke la inut birik arvo jo. Adhok ke athe dolo, birik man pupo hedi, birik man ta kaprek kaprek do, aso ta do, lake akeding, ako lapen akebi ta dolang, achichi ta dolang. Lasi non abang ke neli jo, laphai arvo si nanglithon nangcheshare pon-ikpo, birik arvo ahan hedi, to tangte birik arvo le ove pon nang hodi. Lapen birik man labang ke aso jiji atum abang lo. Ke lake angjok dopiklang, lasi laso angjok si neli ove ponpo, isi recipe selampo. Lapen jongsi nanglitum ta neli keselam a-recipe nanglining nangdokdun pulote like pinoi, comment pinoi, lapen nangli jirpi jirpo atum aphan tame cheshare pon-iktha jongsi video recipe abang nanglining dok pulote. To tangte la han arvo abang le angjok angjok hedi, lale selam pon thulonang, dit pon thulonang arvo hedi. Lapen lason birik arvo hedi adhok atum ke karnu ta chumi pusi pu. Lasi non abang ke neli ke kaprek style si tun ponpo hedi. Nanglitum choma choche birik arvo. Neli ta non first time lang kechoji hedi. Lasi koson ma, lang pon-iklonang. Athe neli along kaprek video along neli thek pon long-iklo, la birik arvo ta ketun pon hedi. Lasi non abang ke neli selam pon thupo pulo. La inut birik akemen ta do-o, amatsi neli birik akemen ta van-et hedi. Birik man ta belek belek do jo, amen ta doji bon. Birik losa le, birik losa pinu pu ta dodo, punu pu ta dodo mati di. Non la birik man ta doji bon. Lasi non abang ke neli la tharmit kecham, lapen tharmit arvo, ke lo phinu arvo jo lahai van hedi. Lapen non neli la me along kang-oi pon abang ke lalo, mane mo abor hedi, bor mesen aphan pejalo. Athe neli keselam ponji ke kangthu si selam ponji. Amatsi kangthu pulote bor nangkokji mati di. Anke lasi la me oi pon-etlo, anke labang ke phinu arvo le akreng dodo mati di, ari hajin tak ason helo jo, laso apotlo, la ta langnim si pangduk ponlo hedi. Lapen labang ke kangthu ponji aseng anlo, lake birik arvo, harson ke-er, harson kelok, tharmit kecham, lopong kecham, anke lake ketok amen thu. Anke birik man ta apum pamu nangkele abirik man lo. Lapen lake tharmit kecham hedi tok-etlo lata. Lasi non abang ke neli kangthu si selam ponpo pulo. Ladak kepidunji matro la ingti anchotlo, baki ke pidundelo hedi. Kangthu along ke la anchotlo mati di kepidundun. Lasi non abang ke neli pithailo, tharmit arvo tho ala he, kosonlo, birik arvo laphai ta. Lapen lo lapu paden paden nangpo hedi, kalite sek daprang pu mati di. Lasi dak pak pho throk pak dol neli kepi pon hedi. Anke non abang ke neli kangthu si selam ponpo pulo. Lapen jangthu asapso pi ponpo pulo hedi, kalite kreng tai pu mati di. Lasi jangthu pi ponlo, anke bor cheklo. Non abang ke ako neli kerahi along si selam ponpo kangthu abang hedi, anke jangthu pasek sede iphan jangthu asapso dung ponpo. Asapso he. La pidunpo, anke la ok abor pusi puthu, ok abor kali, la menthu abor abang ke bithulo. Jo la inut. Non abang ke kementhulo. Pharlep dunbom ni la angbong angbong alom hedi. Si non abang ke menlo apot nanglithon nangpaklang pon-ikpo. Lahelo neli birik arvo lapen ketok amen thu kangthu pon achapni lo. Jongsi nanglitum recipe kelang ma nanglining dok pulote, please pen nanglitum share pon-iktha. Nangli jirpi jirpo atum aphan cheshare pon-iknoi. Lason ta han chome pu ya hedi, birik arvo ta nelitum selamlo, lapen chota chomesen, menthu pulo chomesenlo mati di. Lasi nanglithon nangcheshare pon-iklo. Lapen pini recipe ke dak si ington-ikpo, kadokave aphan ta dome thakme, kardom.